Praise, praise. Happy Sunday, SFCA! Kumusta po ang lahat? Sige po, pangalingkod la anay kita. Before we start, may-ada ko gusto nga i-share na story ha iyo. So, for the story talaga kita, hano. So, this story, tikang gihapon ini, or connection ini han akon gin-share nga story before an akon last preaching ha book ni Christine Caine nga Undaunted. Wow. Say the word, undaunted. Oo. Gusto mo ba maging undaunted? So, ini nga story, hano, amazing hiya kasi hi Christine Caine, may-ada hiya friend nga mag-asawa. Hi Maria ngan hi Dimitri. Asya an ngaran han lalaki. So, mag-asawa hira, pero an ira anak, may-ada hira anak, 14 years old, namatay because of stomach cancer. May kilala ka ba nga nagkamay-ada stomach cancer? Medyo diri gud hiya known, hano. So, hi Christine Caine kasi, nagkamay-ada hiya miscarriage. So, because of that brokenness ha iya life, tungod han iya miscarriage, nakakuha hiya hin comfort or connection hini nga mag-asawa. Kasi, nasiring ngani hiya, kun ako ngani naabat ko kuno an pain nga mawad-an hin anak na waray ko pa kakita, how much more an nakaupod mo for 14 years? Tapos mamamatay la. And the fact that this pair, an parents hini, an ngaran han ira anak is Peter. Hi Peter, very active hiya ha ministry. Usa hiya nga leader han ira church, and an iya point hit iya prayer pirmi is more on ha revival side. Ha pag-deep talaga han imo relationship ngada kan Lord. And even an iya parents, hi Maria ngan hi Dimitri, they are really active ha ira ministry. Pero ano, damo an mga na-receive nira nga comfort from their friends. Kaya lang, diri liwat naton mapupugnan an mga mockers. Like, tungod active hira ha ministry, mga Christian hira. Like, there are a lot of people, there were a lot of people saying na, "Hain naman an iyo God?" Di ba? Ungod ba an iyo Lord? Kasi kun ungod hiya, kay ano namatay an iyo anak? Di ba? Very active. Kristiyano, grabe, waray makikita nga nagpinasaway an iya anak, pero gin-allow ni Lord nga mamatay hiya. But their decision was to be silent. Waray hira may gin-answer hito nga mga mockers nira. Like, they decided, kasi even hira, diri hira maaram kun ano nira igbabaton. And it is really true ha aton, hano, nga may mga circumstances sa aton life nga kapag ngani diri maupay an situation, diri kita maaram kun ano it aton igbabaton kapag may sumiring aton nga, "Ungod ba talaga or living ba talaga an God na may-ada kita?" So, the same as true ha ira. But their decision, han burial han ira anak, was to stay han ira ministry, to stay han ira pagiging Christian, and to stay han pagtapod nira kan Lord. And amazing an ira yakan ha funeral han ira anak, nasiring man hira. They proclaimed at the funeral that Ano man? Okay, adi na. Today is a sad day, but it is not a bad day. The devil thinks he has the victory because our son has died. But our son is alive with his Jesus, and is partying in heaven. The devil has not won. We are not burying our child today, but we are sowing him as seed into the soil of this nation. We believe in a mighty harvest of young people to spring forth. Out of one death, there shall arise new life. Amen ba? Amazing, right? Bugto ha aton kinabuhi, disappointment is not an end, but an opportunity for a divine appointment. I know we have a lot of disappointments. Maybe this week nga imo gin-agihan, may mga disappointments ka. Pero yana nga adlaw, igde-declare naton that disappointment is not our end. Disappointment is an opportunity for a divine appointment. Kay nasiring ngani iya mama, bugto, her loss became the encouragement and the heart of her campaign to help others. Tungod han death han iya nga anak, damo, bugto, an na-restore na mga kababayin-an kasi nagin active hiya ha human trafficking. Damo an iya gin-connect pakadto kan Lord, an lost hope, bugto. Waray kawara tungod han pag-share niya han iya pinagdaanan ngadto ha iba. An loss niya nagin gain ngadto ha iba. Kaya an disappointment, may-ada kita, bugto, paglalagyana. My theme for today is entitled, Oh, adi na. Hala, sige. Adi na balitaw. Ah, okay. Balyoan na la. 2 Kings 5:1 to 15, bugto, the appointment in disappointment. Nawara na an momentum. Bugto, kon aada ka na, tudungan po kita pagbasa. Now Naaman was commander of the army of the king of Aram. He was a great man in the sight of his master and highly regarded, because through him the Lord had given victory to Aram. He was a valiant soldier, but he had leprosy. Now bands of raiders from Aram had gone out and had taken captive a young girl from Israel, and she served Naaman's wife. She said to her mistress, "If only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy." Naaman went to his master and told him what the girl from Israel had said. "By all means, go," the king of Aram replied. "I will send a letter to the king of Israel." So Naaman left, taking with him 10 talents of silver, 6,000 shekels of gold, and 10 sets of clothing. The letter that he took to the king of Israel read, "With this letter, I am sending my servant Naaman to you, so that you may cure him of his leprosy." As soon as the king of Israel read the letter, he tore his robes and said, "Am I God? Can I kill and bring back to life? Why does this fellow send someone to be cured of his leprosy? See how he's trying to pick a quarrel with me." When Elisha, the man of God, heard that the king of Israel had torn his robes, he sent him this message, "Why have you torn your robes? Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel." So Naaman went with his horses and chariots and stopped at the door of Elisha's house. Elisha sent a messenger to say to him, "Go wash yourself seven times in the Jordan, and your flesh will be restored and you will be cleansed." But Naaman went away angry and said, "I thought that he would surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, wave his hand over the spot, and cure me of my leprosy. Are not Abana and Pharpar, the rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Couldn't I wash in them and be cleansed?" So he turned and went off in a rage. Naaman's servant went to him and said, "My father, if the prophet had told you to do some great thing, would you not have done it? How much more then when it tells you, 'Wash and be clean'?" So he went down and dipped himself in the Jordan seven times, as the man of God had told him, and his flesh was restored and became clean like that of a young boy. Then Naaman and all his attendants went back to the man of God. He stood before him and said, "Now I know that there is no God in all the world except in Israel. So please accept a gift from your servant." May the Lord bless the reading of his word. Okay. Medyo halaba an aton passage, ano? So, to begin with, bugto, a little background is needed to appreciate the context. So, an aton po passage, lately, hano, adi kita ha mga Old Testament. So, an akon gihapon po, adi kita ha Old Testament, which is the Second Kings. So, may-ada ini First and Second Kings. So, to give you a background, so, the children of Israel lived in the divided kingdom during this time, di ba, after kan Solomon. So, nagbulag an Israel, may-ada Israel ngan Judah. We have the northern kingdom, which is Israel, ngan southern kingdom of Judah. So, ha Israel, aada an 10 northern tribes. Well, ha Judah naman, an two southern tribe. So, I know bumati na kamo ha prophet, kan Prophet Elijah. Pero ha aton passage, we talk about Prophet Elisha. Prophet Elisha was Prophet Elijah's successor. So, magkaiba po hi Prophet Elijah ngan hi Prophet Elisha. So, makikita niyo, asya po ini naging king sa Israel ngan ha Judah. Ngan an blue nga color, asya ito an mga kings nga naging maupay or nagkamay-ada bumalik ngada kan Lord. So, pirahay la. Bisan ha Israel bugto, waray ngani kita dida makikita nagin maupay nga king. So, makikita naton, hano, ha first part han aton passage. Naaman was commander of the army of the king of Aram. Nasiring didi that because through him, the Lord had given victory to Aram. So, mapapansin naton, kay ano dinhi nga part, iba na an mga nagdadaog ha battle. Di ba? Dapat an Israel, dapat an chosen people ni Lord an nagdadaog han battle. Pero dinhi iba an gintagan ni Lord hin victory. So, makikita naton didi na may-ada kita character, which is Naaman. So, an Aram, Aram was the country northeast of Israel. And Aram resides in present-day Syria. Di ba, bumati ngani hin lugar nga Syria, noted na ta imo, mga Aragway talaga ito ya didto. So, this is the modern Syria. Now, hin-o hi Naaman? According ha verse 1, an pag-emphasize sa iya, usa nga commander of the army of the king of Aram. Pag sumiring ka ngani bugto nga commander, karuyag sidngon, you are a chief or you are a high-ranking military commander. Asya ini an tinatawag naton nga general. May kilala ka ba nga general? So, hi Naaman bugto, usa hiya nga general. Karuyag sidngon, usa hiya nga second in command to the king. So, high ranking, hataas po an posisyon ni Naaman. And probably, wealthy talaga ini hiya nga tawo. And he was a man of great authority and position. So, kon may-ada ka kilala nga nakukuan mo nga katataas niya nga tawo, hi Aram ito. Aw, hi Aram. Hi Naaman ito. Pwede naton ma-consider. Yana. Again, usa hiya nga high-ranking military commander, may-ada great authority, power, and position, ngan he was wealthy na tawo. Siguro, ano, hi Naaman an usa nga tawo nga pwede naton ma-consider nga gusto naton magin hiya. Kay baga naada na ha iya nga tanan. But Naaman had everything he could need except for good health. Again, basahon naton. He was a valiant soldier, but he had leprosy. So, kon tatanggalon naton an but na part, bagan gusto naton maging parehas kan Naaman. But kitaon naton kay ano daw la, even an pinaka-lowliest nga servant, nadiri pagdaop kan Naaman. Bisan pa daw sugad didto hiya kadako han standing ha life. So, he also had a serious skin disease. Waray hiya bugto matatawag naton nga good health, which is may-ada kayana. Ngan, an iya sakit bugto, it is very a serious skin disease, even nowadays. So, an leprosy, diri pa iton hiya natatanggal kutob yana. Pero nag-lessen na, nag-cease na, but even here in the province of Samar, may mga cases po kita hin leprosy. So, visit your RHUs now. Nag-advocate. Balitaw, to give you an information about leprosy, let's talk about this one. Familiar po ba kamo bugto han leprosy nga sakit? So, actually, diri ini ha about medical kuan. Igpapakuan ko la ini small details kay may connection ini ha aton topic. So, an leprosy, or nowadays, common hiya tawagon gihapon, also referred to as Hansen's disease. So, it is a chronic skin or chronic infectious disease caused by a bacteria. So, asya ito hiya nga bacteria. Now, this example, sugad ini it nangyayari kapag may-ada ka leprosy. So, example la ini ha The Chosen. So, kung you try to research it, medyo diri mo magugustuhan an mga pictures. But here, medyo acceptable naman siya. Pero, may-ada hiya mga skin patches. Mga, yan, mga hugaw, mga samad-samad. Di ba? All over it body. Sugad ito bugto it nangyayari ha may-ada leprosy nga sakit. So, leprosy is very likely the oldest infectious disease in human history. Kasi na-exist pa hiya yana, pero mababasa na naton hiya ha Bible times. And in ancient times, bugto, waray po treat an leprosy. Waray katutumaron. Diri makakabulig ha imo an bisan hin-o nga expert nga tawo or pinakasikat ngan dati nga doktor. Tungod waray po ini talaga hiya hin bulong. And leprosy was a highly contagious disease. That is why, bisan high standing hi Naaman, bisan an lowliest servant diri madaop ha iya. Because, again, leprosy, usa hiya nga highly contagious disease. And kung babasahon mo hiya ha Bible, ginko-consider ka as unclean, di ba? Kapag may-ada ka hin leprosy. So, an leprosy, usa ito hiya nga disease that kills our nerve endings. Pag sumiring ka ngani nerve endings, asya iton responsible han imo mga pain receptors. Kaya kapag may leprosy ka, tapos nag-iha na hiya ha imo, damo na an mga complications or other pathogens nga sumulod ha imo because it weakens your immunity. Nagigin painless hiya nga part nga na-fall off an mga parts ha imo lawas. Like imo kamot, imo, it affects your vision, or an imo irong na nawawara. Nagin invisible. Nagigin deteriorated an imo lawas. Or di ba, commonly mababatian naton nga baga ka kuno it buhi pa, pero naaagnas na. Sugad ito it klase nga sakit it leprosy. And ma-appreciate naton bugto an importance han pain. Kasi ha leprosy, diri mo ito ma-appreciate. Ma-shock ka na la, hala, hala, na-deform na na kuan, nawong. Pero kita bugto, an importance han pain, hano, kapag naabat kita nga masakit, diri naton ginko-continue. Na diri kita na, ano tawag ini? To prevent further damage. Sugad ito an use han pain. Pero an leprosy, waray ka hiton. Bagat pag mata mo na la buwas, distorted ka na. Sugad hito. But it doesn't mean na painless hiya physically. Diri hiya masakit emotionally. Why? Because sa pinakamasakit nga part han leprosy, it's the stigma. Na even until now, kapag mabatian la nga an iyo kapitbahay may-ada leprosy, hala ka, bisan may bulong na yana. So, MDT, multi-therapy drug, ano, multi-drug therapy. Bagat lalayuan ka la gihapon. Bugto, stigma is very painful. Diri la ha leprosy nga sakit, but all stigma about han mga condition han tawo, especially it involves mental health, ano. Now, that sounds gruesome, doesn't it? Nga an nangyayari imo lawas, naagnas ka bisan buhi ka pa. Sugad ito an leprosy. And again, hi Naaman bugto, usa hiya nga valiant soldier. Damo an mga daog niya, na-win niya nga battle. But bisan gaano hiya kadati nga soldier, kapag mag-remain ini nga sakit ha iya, there is a possibility nga mamamatay talaga hiya early. So, karuyag sidngon, Naaman needed a healing that medical science could not provide, which made him physically unable to perform his duties. So, bisan gaano hiya kadati, nakasalalay ha iya sakit kun hasta san-o pa hiya or san-o pa niya mafu-fulfill an iya duties. He would not be able to lead the army to further victories for Syria if the disease was not stopped. Yun an pinaka-highlight kan Naaman. Because of his disease. Bugto, sugad ini it nangyayari nga example ha leprosy. Ha hand. So, diri hiya sugad, this is not to freak you out, but leprosy, or this one word, gives us God's perspective of the true condition of this man. Kay ano gina-highlight naton an mga deformities hini nga sakit? Because leprosy bugto ha Bible stood as a picture of sin. An leprosy, sugad iton nangyayari ha imo physical stature. Pero may tinatawag kita nga spiritual leprosy. And leprosy stood as a picture of sin. Sugad ini nangyayari bugto ha aton life, ha aton Christian life, ha aton spiritual life, kapag we are bombarded or ada kita ha aton sinful nature. Diri mo namamalayan nga nade-deform ka na ngayan spiritually. Paano nade-deform spiritually? Nagigin hard ka na, nagigin insensitive ka na, ngan nagigin callous na an imo kasingkasing. Diri na naepekto an mga sharings or diri na naepekto an mga teachings, diri na naepekto an Word of God ha imo kinabuhi. And this condition, usa ini nga nakita ni Lord as a true condition of Naaman. An true condition ni Naaman, diri la makikita naton physically, but more on ha iya spiritually. One may be great, successful, wealthy, honorable, and mighty, but spiritually lost. Pwede okay kita physically bugto, but we are spiritually lost. But mababasa naton, hano, nga gingamit ni Lord hi Naaman para magdaog hira. And didi naton makikita ha iya example that being used does not save a person. Di ba? Pwede kasi naton hiya magin excuse nga dinhi ako gingagamit ni Lord to be generous, to be someone nga nagdo-donate or whatever community recreation na imo gingagamit or ginhihimo, or even ha ministry, hano. Bugto, being used did not save a person. And ha leprosy, gindi-destroy niya an normal function han imo lawas, even the normal stature nimo same gihapon, bugto, ha spiritual leprosy or the leprosy of sin. Di ba nade-deform hiya? An imo normal hand, diri na straight. Sugad-sugad na iton hiya. Sugad gihapon, bugto, ha sin. Sin deforms us. Again, sin deforms us. But in Christ, we are made new creations and can be transformed into His glorious likeness. Kaya gusto ni Lord naka-catch ka. Kasi pagkita niya ha imo, han harayo ka pa, deformed ka na. Diri ka na ni Lord nakikilala. Pagkat iba man aton pag-form ko kan Grace. Yana, di ko niya nakikilala. Di ba? So, kailangan bumalik. Paano kita mabalik? It is just through, bugto. Mata-transform kita ngada kan Lord. Mata-transform kita into glorious likeness kapag dumaop o we build that relationship balik kan Lord. Kita daw yung sapit, bangin deformed na hiya. Diri pa man, diri pa man. Ayaw, sige, ayaw ha, ayaw pagpa-deform. Dan una circle ka, yana naging square ka na. Salit balik-balik na. Okay. So, kadi kita, ha 2 Kings verses 5, 2 to 4. Yakan didi, "Now bands of raiders from Aram had gone out and had taken captive a young girl from Israel, and she served Naaman's wife. She said to her mistress, 'If only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy.' Naaman went to his master and told him what the girl from Israel had said." Bugto, another character naton didi ha aton story, waray hiya ginngaranan. Usa la hiya nga young or little slave girl. Slave girl ini hiya. Taken captive ha Israel. So, han nag-conquer han Syria, an mga Assyrians, an Israel. Usa ini hiya nga bata an ira gindara. Ginhimo nga slave ha home ni Naaman nga nag-serve ha iya wife. Bugto, she was a little girl from the country of Israel. And she had been captured from her home and brought to the country of Aram to be a slave in Naaman's house. Imagine that. Ginhimo ka nga kabulig. And an pag-define hini nga girl, young pa hiya, little pa hiya. So, according to the Bible scholars, ambot kon teenager na ba ini hiya or bagat diri pa. So, sugad iton hiya kabata. Though far from home and in a foreign land, the young girl had not forgotten the works of God or an gin-perform ni Lord through His prophets, han naadto pa hiya ha Israel. Bata pa hiya, bugto, pero nakatanom na ha iya mind ngan kasingkasing kung gaano kadako hi Lord. But even though the girl had good reason, di ba? Imagine that, ikaw slave ka, gin-captive ka, gingawas ka ha imo comfort zone, ha imo family. You have all the reason para yaknon ka ni Naaman nga, "Hay, angay la it ha imo." Di ba? Even though the girl had good reason to desire bad things for her captors, she offered help instead. Di ba? Bagat salungat hiya kun ano an mga normal responses naton kapag gintanggal kita ha aton mga comfort zone. Like this slave girl. Baga nakita niya an weakness ni Naaman. So, "Asya iton. Angay la iton ha imo." But instead, bugto, she offered help. Hiya pa, bugto, an naghatag. For sure, hi Naaman, nag-try na hiya. Mayaman gud hiya. Tanan ha ira area. An iya makilala nga mga dati nga physician, pero waray talaga nakabulig ha iya. Ngan ini, bugto, nga suggestion, tikang la ini ha usa nga bata. Nano hiya? "If only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy." Grabe ini nga bata, no? Because she did not permit herself to be overcome by despair and bitterness. Instead nga magin bitter hiya tungod naging captive hiya, gindara hiya pakada. Pero instead of it, waray hiya nagpadara, bugto, kun ano an disappointment nga na-experience niya through hiton. Instead, because of her deep concern for Naaman's well-being, she courageously put herself at risk to direct him to that source, to the only one and living God. Grabe ini nga risk nga gin-take hini nga bata, bugto. Kasi why not, diri ni Lord, singon naton, na-witness niya kung gaano talaga kadako hi Lord han nakadto pa hiya ha Israel. Pero ini nga iya suggestion, what if diri hiya ig-heal ni Lord? Di ba? Diri plano ni Lord nga ig-heal hi Naaman. So, pagbalik ni Naaman dida, bangin ano niya ginhimo an bata. Pero ha iya, bugto, waray kita makikita nga she courageously put herself at risk. Ano la an iya motivation? An iya deep concern for his master, for her master. This servant girl didn't see her master's leprosy as God's punishment. Usa ini nga magse-separate ha aton, bugto, kung talaga natanom an heart or natanuman kita hin seed ni Lord han aton Christian walk. Because this servant girl didn't see Naaman's leprosy as God's punishment. Paano niya ini ginkita? It is, nakita niya ini as an opportunity to witness for God. So, mas dako an iya heart to witness para kan Lord kaysa nakikita niya nga dako nga sakit ngan incurable disease ni Naaman. Karuyag singon, mas bisan an iya disappointment, bugto, nga naingada hiya, bisan may-ada mga bitterness ha iya kasingkasing unta tungod han iya mga captors, mas nanaig an iya heart na mag-witness or gamiton la gihapon ni Lord. And Naaman went into the king with the news and to get permission from his king to go to Israel. Bugto, ini nga bata, waray hiya authority. Ini nga bata, waray hiya position, bata pa gud la ini hiya. Pwede mo hiya diri tuoron. But because of desperation, nag-aro permission hi Naaman ha king of Aram to go to Israel. Bangin asya na la inin hope nga kailangan niya. Bugto, when you are in disappointment, hano, hini nga part ha servant girl, ano kaya an makukuha naton nga appointment ngada ni Lord? We can consider, hano, nasiring man didi ha verse 5. "By all means go," the king of Aram replied. "I will send a letter to the king of Israel." So Naaman left, taking with him 10 talents of silver, 6,000 shekels of gold, and 10 sets of clothing. Bugto, ma-learn naton ha servant girl that we are called to point others to Christ regardless of our limited circumstances. Disappointment ini han servant girl nga naingada hiya, nagin servant pa hiya. Di ba, waray hiya gin-ampon, bugto, ginhimo hiya nga servant. But through that disappointment, nakita niya an appointment ni Lord, that she was called to point others to Christ, regardless kun gaano kaguti an circumstance or gaano kaguti an possibility nga makag-witness hiya ha iba. Di ba? Kasi kun ha Israel, pwede hiya magin witness ha damo nga tawo because of open ngadto, diri hiya slave. May-ada hiya right nga mag-speak about God's word. Pero here, slave hiya. Siguro mga kaupod la ini niya, an iya master, an asawa niya master, an iya mga kaupod nga maid. Pero diri iton nagin barrier ha iya to witness for God. Again, ha appointment didi na makikita naton, we too are called to point others to Christ regardless of our limited circumstances. Limited ba an circumstance nga may-ada ka yana? Like, ha iyo la room, ha iyo la office, pero diri la ito la, di ba? Imagine the people nga mata-touch han word ni Lord, ngan change nga may nanabo dida, kun makaka-receive hira. Naaman went to Israel. Again, nasiring ha aton passage, Taking the royal letter along with 10 talents of silver, 6,000 shekels of gold, and 10 changes of clothing. Kay ano may-ada ini? Because para ha ira, or the ancient times, asya it in suitable gifts to honor a king. Yana to honor a king, to made a request before enemy hira. Makadto ka ha Israel para makiglaban ha ira. But this time, iba. May regalo ka na nga dara. So, ano daw an response bugto han king of Israel? As soon as the king of Israel read the letter, he tore his robes and said, "Am I God? Can I kill and bring back to life? Why does this fellow send someone to me to be cured of his leprosy? See how he is trying to pick a quarrel with me." When Elisha, the man of God, or adi la anay kita. So, kitaa la an response bugto han king of Israel. So, kun ikaw an king of Israel, ano dapat ba an imo maaabat? Siyempre, enemy ka before, damo an captives nga mga Israelites na ira gindara pakadto ha ira lugar. Tapos yana, magse-send hin letter. May-ada pa dara nga mga regalo. Di ba? An response bugto han king of Israel, siyempre, perdi gud hira. Perdi hira hini nga mga kaaway. An victory bugto ginhatag niya ha mga kaaway han mga Israelites because of their disobedience ngada kan Lord. But this time, han pagbasa han king of Israel han letter, he tore his robes. Instead na magigin malipayon hiya nga bangin this time, pwede na hira magin magsangkay. Or may-ada na maupay nga connection ha ira. Iba bugto an iya nagin implication na gusto gud talaga ini makig-away na liwat an king of Aram. Kay ano, am I God? Siyempre, bagan, waray gud makakaupay hin leprosy nga sakit. Tas igkakadi ha akon. Am I God? Can I kill and bring back to life? Why does this fellow send someone to me to be cured of his leprosy? Di ba, nasiring pa ngani ngadto han didi nga part? Then the letter that he took to the king of Israel read, "With this letter, I am sending my servant Naaman to you so that you may cure him of his leprosy." Hala, grabe, mga acknowledgement. Bugto, sometimes, kapag namimiling kita hin cure, wrong person an aton gindadaupan. Di ba? Nasiring man an king of Israel. Aw, nasiring man an king of Aram. This time, king of Israel. Nagin healer na hiya. "With this letter, I send you my servant Naaman to you so that you may cure him of his leprosy." Kaya an gindaupan bugto, ano an response? He tore his robes. Di ba, it cell member, kapag nadaup ha iba nga cell leader, masakit ito han original nga cell leader. He tore, ay, gintay ba? In case mo nimo abado. Salit imo cell leader, kasion ngani it abado, maaram ka na hiton. Mga cell leaders, ayaw. Di ba? Bugto, kapag gusto naton mag-seek hin cure, hin healing, ha iba kita nga tawo nga nadaup. Para king of Aram, there is something between the prophet ngan an king, of course, han Israel. But ano ba naton malo-learn didi? Nag-isog bugto. Tore his robes also is a sign of grief. Grabe an iya pagnguyngoy. Kay perdido kasi hira. So, kon nakikig-away na liwat ini nga king of Aram ha Israelites, damo na liwat an mawawara ha ira. Di ba? So, he tore his robes. Makikita naton nga grabe talaga an iya pagnguyngoy. Grabe talaga an iya grief. Grabe talaga an iya, an ada iya kasingkasing na adi na liwat. May makikig-away na liwat. Siyempre, diri mo nigto-tore it imo robes kon diri la, kon magaan la ito ha imo or guti la ito ha imo. But something deeper na ngani, di ba, pagka mag-iisog ka ngani, nanlalabay ka na, kapag nauurit-uritan ka na. Sugad. So, see how he is trying to pick a quarrel with me. Kay ano daw la bugto, an letter, Nasiring man an servant girl, may prophet ha Israel nga makaka-cure han leprosy ni Naaman. Di ba? Nasiring niya prophet. Kay ano, hini nga King of Aram, gin-address nira an letter, an communication letter, kan King of Israel. Ikaw an pag-cure kan Naaman. Hala, na-pressure. King of Israel. Why? Bugto, the king of Syria assumed that there was a close relationship between the king of Israel and the prophet of Israel. Siyempre, prophet gud iton. Mag-usa gud la kamo. Usa gud la ito ka SFCA. Mas noted na ito ni mga church nga close kita. Di ba? They really assumed, bugto, nga may close relationship gud it prophet ngan hit king of Israel, as there should have been. Which is, tama man gud liwat. Kailangan man gud talaga may close relationship. Upon receiving this letter, the king of Israel should have called for Elisha, the prophet who could heal Naaman. An na-receive niya an letter, bugto, naka-address la ha iya, pero an gini-invite ngadto, hi prophet. Hi prophet Elisha. But because waray hira close relationship, waray ni King of Israel ka-consider nga may-ada ngay-an prophet ha ira lugar. Gin-take niya ito nga pressure mag-usa. But because of the kings of Israel had to cease to seek guidance. Bugto, diri grabe an ira pagin-sinner, pagin-disobedient. Waray hira good connection kan Jesus, kan Lord. That is why ngani, perde hira han ira mga battle. Kasi this is to discipline them. Nga kapag away kamo ha akon, waray victory nga mare-receive niyo. Ngan this king, he ceased to seek divine guidance han iya leading han Israel. Para iya diri nag-i-exist an prophet. Waray, bugto, connection pakadto kan Lord. It never entered this king's mind to turn to Elisha for help when he was in trouble. And sometimes, ano, kapag distant kita ha iba nga tawo, it also shows that we are escaping ha ira. Siyempre, ini nga Israel, bugto, nag-iinuro-escape ini hiya kan Prophet Elisha. Kasi, an word ni Lord, aadto kan Prophet Elisha. An iyaknon ni Prophet Elisha kan king, "Balik na ikaw. Diri asya an imo mga ginhihimo." Di ba? So, ini nga king of Israel, waray talaga close relationship kan Prophet Elisha. Kay para ha iya, ginjijinudge hiya ni Prophet Elisha. That is why, never niya na-consider nga may dako nga Ginoo an ira ginseserbihan ha Israel nga kaya maka-heal hini nga incurable disease. Imagine that, bugto. Kapag ngani, waray na kita close relationship kan Lord, damo an aton nami-miss nga big opportunities nga gusto himuon ni Lord. Di ba? Yana diri na naton nakikita nga kaya ini ni Lord himuan hin pamaagi. Tungod waray-warayan ka na, tas bagat down ka na talaga. Pero dan una han madasig pa kita, bagat bisan bahala na la magbaktas, magpapakadto ka, mapakadto ha church. Yana makaturog ka na la. May-ada pa ito didi? Now, the king of Israel obviously forgot there was a miracle-working prophet in his kingdom. Mangangalimot ka ba nga may asset ka ha imo kingdom? A miracle-working prophet. Kapag dati ka ngani ha iya opisina, diri ka gud ito ginbubuliwan. Di ba, Mama Celine? Kapag bongga ka ngani talaga nga employee, makuri ka buliwan. Makuri ka mangalimtan. Pero dinhi, bugto, nakalimtan niya nga may miracle-working prophet an Israel. Bugto, the reality is, Christian walk is about hini nga disappointment. Ano an aton malu-learn? Our dependability increases our capability. Ini disappointment ini ha, bugto, that we don't have close relationship ha aton brothers and sisters, or ginte-take naton personal an tanan nga mga butang nga kita la. That is why, na-seize an aton capability. Diri na naton naki-claim an Philippians 4:13. But our dependability increases our capability. Kaya bisan gaano kakuri an sitwasyon, I can do all things through Christ who strengthens me. Pagkuan na la ngani, I can do all things through me. Waray na. Waray na an kuan, dependability. Waray na liwat capability. Bugto, anon appointment dinhi? Our dependability, an pagigin God-dependent naton, dida kita nagkakamay-ada hin confidence. Amen ba? Christian walk is about dependency, not self-sufficiency. Kapag Kristiyano ka, an imo source hi Lord, diri imo sarili. Na-imagine mo or naalala mo an nangyari han hi Lord nakadto ha boat, nakaturog, tapos an iya mga disciples nababaraka na tungod han storm? Nabaraka ba hi Lord? Waray. Why? Nagmata hi Lord diri tungod han storm. Nagmata hi Lord because of the faithlessness of His disciples. Bugto, ayaw na paghulata nga magmata hi Lord because of your faithlessness. Imagine, di ba? Hala, hi Lord nagmata, bay na, nalilipungan na hiya. No, bugto. Nagmata hiya tungod kafi-faithless niya mga, kaupod na ngani hiya, nababaraka pa. Christian walk is about dependency, not self-sufficiency. May nababaraka pa ba didi? We were designed to rely on Him moment by moment. An Christian life, bugto, may kaupod ka. Siring mo sapit, may kaupod ka. Kasama mo ako. Now, because an dependability, bugto, na-exchange ha pagigin independent han King of, ay, chika. Okay. So, an pagigin dependent, bugto, kan Lord, waray iton ha King of Israel. That is why, an reaction niya was panic. He had no powers. Maaram hiya nga waray hiya power to heal this man. And he thought that the king of Aram was trying to provoke a fight with him. An maupay na purpose, waray na lugod ka-highlight tungod han imo pagigin ano man. An pagkita mo an mga worst scenario sa imo. May mga sangkay kita nga pirmi nakikita it worst ha mga circumstances. Waray pa ngani nahinabo, tatagan mo hin trabahoon, tas di ko ito kaya, diri talaga. Hala, try gad la anay. Di ba? May mga sapit. May mga kilala kita hiton. Bugto, ig-try gad anay. Instead of seeing this as an opportunity to demonstrate the power of God, he thought only of himself. Instead nga igkakadto niya kan Lord, instead nga magsi-seek hiya hin wise counsel, gindara la niya iya kalugaringon. Tungod nakita niya nga diri hiya capable, nga napuno hiya, gintorna la niya an iya bado. Kay diri na niya kaya an pressure. Bugto, nasiring man ni John Maxwell, "One is too small to achieve greatness. No accomplishment of real value has ever been achieved by a human being working alone." Naintindihan mo? Di ba? Waray kita ma-accomplish nga damo kon mag-usa la kita. Kailangan naton an aton mga sapit, an aton mga brothers and sisters in Christ. Di ba an paralyzed man na gin-preach ni Kuya Victor ba adto, an Pool of Siloam? Tungod usa la hiya, waray magdadara iya ha pool. Kaya nagpakiana hi Lord ha iya, "Gusto mo ba? You want to get well?" "Waray kasi magdadara ha akon." Di ba kasi usa la iya, an iba siguro may mga friends hira ngadto nga pag-bubble up han tubig, ikakadto dayon hira. Hala kay paralyze hiya, tas usa la hiya, waray na hiya pag-asa. An pagyakan ni Lord ha iya, "Do you want to get well?" Diri kay waray may magdadara ha akon. Bugto, it is an indication na hi Lord gusto niya igpa-emphasize ha imo nga diri ka nag-uusahan. Nga an healing diri didto ha Pool of Siloam, an healing aada pagkaupod naton ni Lord. Amen ba? Amen. Di ka nag-iisa. That is why, tungod nakita ni Elisha nga grabe gud man an grief hini nga king of Israel, God used Elisha to intervene. Nasiring man hi Prophet Elisha, "Why have you torn your robes? Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel." An nabatian niya that Israel had torn his robe, he sent him this message. "Uy, inaano ka? King of Israel, gingisi mo nim bado. Why have you torn your robe? Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel. Come to me, na may-ada dako nga Ginoo an Israel nga makakag-heal hiton nga sakit." Again, our dependability increases our capability. Kaya ngani kapag disappointment naton, kapag super na kita nagigin independent, na kaya na naton tanan, bugto, asya ini an appointment ni Lord ha imo failure. Dependability increases our capability. Now, verse 9 to 10, nasiring man, "So Naaman went with his horses and chariots and stopped at the door of Elisha's house." So, an nag-send hin message hi Prophet Elisha, nga pakadiay iton ha akon, kay mahi-heal ito hiya hin leprosy, ginsugo niya, or ginyaknan na niya hi Naaman, na pakadto hini ha balay ni Elisha. Now, aada na hiya ha door ha balay ni Elisha. He assumed, bugto, Elisha sent a messenger, or Naaman went with his horses and chariots and stopped at the door of Elisha's house. Ano nangyari didi? Imagine, highlight the word horses and chariots. Diri la ini chariot na usa la. Damo, bugto, nga chariots. Imagine, ha iyo balay kagugot hin space, pero may magkakaabot nga mga train. Huy! Dako. Ito nga mga paasi nga mga bongga nga mga kotse. Di ba, ma-stop ha iyo balay. Kay may utang ka. Diri ka susundoon kay may utang ka ngay-an. Sugad hito, bugto, grabe an show pakadto ha balay ni Prophet Elisha. And Naaman assumed that on his arrival, Elisha would be duly impressed with his power and prestige. Di ba, syempre, gusto gud niya hin healing. Gusto na gud, desperate na gud hiya. Ngan gusto niya ig-impress hi Elisha. "Elisha, look." Diri ka ini madiri. With his power and prestige, and that he would take note of all the chariots parked outside his door, along with those who accompanied him. He would have liked to have been able to point out that he had come with silver and gold and fine garments to pay for Elisha's service. Kay ano niya ini ginpa-emphasize, bugto? Kasi ha iya thinking, waray gud ini madiri kapag sugad na ini offer ha imo. Bugto, ano nimo gino-offer kan Lord kapag may gin-aaro ka? Di ba? Hi Naaman, gusto niya ig-impress hi Elisha. Gusto niya ig-impress hi Elisha because through his riches and social standing, he hopes to convince the prophet that he is worthy of healing. Worthy akon healing kay mayaman ako. May mga igahatag ako imo. Di ba pag desperate ka na ngani, tas mayaman ka nga pamilya, bagat masiring ka, "Gawin niyo ang lahat." Kahit magkano, basta buhay lang ang aking. Pero pag poor ka ngani, mga medyo makuri. Hi Elisha, bugto, sugad hiton. Aw, hi Naaman, sugad hiton. Kaya niya, bisan ano nimo ig-request. Para la makita mo that he is worthy of healing. Elisha, gumawas ba hi Elisha? Bugto, Elisha sent a messenger. Instead nga hiya an magpakita kan Naaman. The grace of God cannot be bought with silver and gold or power or position. We have to remind ourselves na diri naton ginpapalit an favor ni Lord. Bugto, kailangan ma-highlight yana ha aton, kada usa ha aton, nga kapag may gin-aaro ka kan Lord, it's not about your riches, position, or ano an imo kaya mai-offer para ma-receive mo iton hiya. An grace ni Lord, diri hiya ginbabaydan. The reality is, we can't bribe God. Bugto, waray dako nga amount han money or possession an pwede mo igbalyo ha imo healing. And we can't buy God's favor. Kay an grace, bugto, freely nga ginahatag ha receptive heart. Grabe nga realization, ano? There are a lot of times ha aton life nga kasabot naton kaya naton mabaydan an grace ni Lord or an favor ni Lord. Like, "Lord, sugad hini, magsusugad ako ini, pagsugaron mo ako ini." Di ba? Damo, bugto. But we can't bribe God. He will choose to give or withhold cures based on His plan for our lives. Kaya bisan ngani mag-inaram ka, there is no certainty nga mapapasar ka. Kun diri pa time ni Lord, diri ka pa talaga time. Tama ba? Bugto, God doesn't choose. Yeah. Nayakan, di ba, para kan Naaman, ha iya expectation, worthy hiya han healing. But take note that God doesn't choose the worthy. He chooses the willing. An ginpipili ni Lord, an willing maka-receive hin healing. Diri an nakikita ni iya sarili nga worthy iton hiya. Ano an imo prayer, bugto, kan Lord kapag may gin-aaro ka? "Lord, give this to me kasi ginpagtrabahuan ko talaga hiya." Di ba? May mga deceptions kita ito, danay nga, "Lord, deserve ko ini kay grabe nak effort hini." Instead of, "Lord, ginhatag ko nak best. Pero kun ano an imo gusto, ano an imo will, let your will be done." Di ba? God doesn't choose the worthy. He chooses the willing. May mga willing po ba didi? Amen. Naaman went to wait outside of Elisha's humble house. Naghulat hiya. He went his horse and he stopped at the door of Elisha's house. But didn't you know that the true test of faith, diri, bugto, aada ha waiting? May mga naghuhulat ba dinhi? Bugto, the true test of faith is not waiting. It is the attitude while you wait. Bisan gaano ka kaiha maghinulat, bugto, diri iton true test of healing. Lord, 10 years na baya? 20 years na, 30 years, bisan mag 100 years ka pa, bugto. Kun diri ni Lord gusto mahinabo ha imo, diri it mahinanabo. Because the true test of waiting, aada ha attitude while you wait. Kapag maiha na, napadayon ka la gihap pagtapad kan Lord. Di ba? Kasi sometimes kapag maiha na, nagugul-an na kita. Pero ha attitude while you wait, asya an ginbi-bless ni Lord. Kasi nakikita niya kun paano mo ginva-value an time, an possession, an iya favor ha imo life. The true test of faith, again, is not waiting. It is the attitude while you wait. Niyan, diri na ini mga guol paghulat. Now, asya ba ini an nakita naton kan Naaman? An attitude ba han iya paghulat? No. Bugto, an kan Naaman, naghulat hiya. Pero para ha iya, aada la han iya paghulat nga time. Kasi in Naaman's mind, he envisioned Elisha coming out personally and giving him his undivided attention. Elisha. Makadi gud ini diretso akon. Bagan red carpet treatment ba? Nga paggawas ni Elisha diretso ha iya. Hiya an Disney princess. Hiya la. But again, ha verse 10, Elisha sent a messenger to Him. An iya ginhuhulat, bugto, diri an siya, ano matubang ha iya. Di ba frustrating ito? Di ba disappointing ito nga an imo ginhuhulat, diri ngay-an siya lumabot? Nakaka-disappoint. Nakaka-disappoint. Instead nga hi Elisha, di ba pag gusto nga nimo, Now, bugto, what is the reason kay ano hi Elisha nag-send hin messenger? Pwede man hi Elisha gumawas, kay waray man hiya ginhuhugasan nga plato ha ira balay. Bugto, Elisha did not stay in his house because he was afraid of leprosy. Diri ako kanimo kay contagious it leprosy. Bugto, diri iton rason ni Elisha kay ano waray hiya gumawas. Ikaw, kay ano di ka nagawas? Kay damo kuno trabahoon ha balay. Again, Elisha did not stay in his house because he was afraid of leprosy, but rather, he realized that Naaman had overestimated his own importance. Diri tanan nga gusto mo, mare-receive mo. Bugto, ha aton Christian life, may discipline. Kay hi Lord diri hiya genie. Diri tungod nga na-receive mo maaga yana, an sunod mo nga aaruon maaga gihapon, diri. And Elisha realized that Naaman had overestimated his own importance. Kaya kapag disappointment ngani ini naton, nga baga it an gusto naton ma-receive, diri an siya naada, ano daw la an appointment ni Lord dida? Elisha gave Naaman a command that would test his faith. Ano daw la an ginte-test ni Lord hiton ha imo dida, ha imo disappointment, na pwede naton magin appointment kan Lord? Ay, nawara. Ano man? Aw. Now, again, hi Elisha bugto, may gin-send hiya nga messenger nga nayakan, "Go, wash yourself seven times in the Jordan, and your flesh will be restored, and you will be cleansed." Kasi simple la an instruction, hano? Waray didto. An expectation kasi ni Naaman, ay, bagan show hiya. But congratulations, Naaman. You are here. Diri bugto. Nasiring la an messenger ha iya. Waray ngani Naaman, commander of the king of Aram. Bugto, "Go, wash yourself seven times in the Jordan, and your flesh will be restored, and you will be cleansed." Di ba, waray niya tagi opportunity nga magyakan. Waray ngani gin-consider, "Naaman, go, wash yourself." But blunt. Asya ini imo gusto ma-receive, asya ini na akon igahatag nga reason para ha imo. Through these instructions, the prophet is trying to point out something. Ano an gusto i-point out didi ni Lord kan Naaman? That Naaman has an ailment beyond physical leprosy. An ungod nga sakit ni Naaman, diri aada nakaakibat ha iya physical stature. Kundi, it was a means of showing Naaman his pride so he could receive God's grace and begin to count for God himself. Bugto, an ginaaro ni Naaman nga healing, hi Lord la an makakahatag. Ngan if you want healing nga hi Lord la an makakahatag, kailangan mawara ha imo nga kailangan mo hiya baydan para ma-receive mo iton. Because of Naaman's pride, we need to rely on how the Lord plans to heal us. Kasi hi Naaman, he envision, may mga preconception na hiya. You know, our disappointment, common disappointment ha life, our wrong expectations. Asya ini disappointment bugto ha part ni Naaman. Why? He envision, may-ada hiya mga preconception kun ano an mangyayari, kumbaga hiya an director han mangyayari nga healing ha iya. Bagan paggawas mo, i-wave mo an imo hand, Sugad iton, an treatment, sugad hini. Bugto, we need to rely on how the Lord plans to heal us instead of how we envision the healing should go. An healing, an restoration, an imo prayer, bugto, naka-rely ha pamaraan ni Lord, diri ha imo. Bisan pa daw maupay an imo gini-expect nga ganap nga mangyayari ngada kan Lord, kan Lord la gihapon way an masusunod. Elisha is asking him to take a step of faith. Yana, step of faith naman. Yana, faith naman. An faith nga nagtitikang kan Lord, diri faith nga nagtitikang ha kakayanan mo. Natuwa kaya hi Naaman? Ano kaya an response ni Naaman ha? "Go for it." Siyempre, desperate gud hi Naaman, di ba? Tumuod ngani an slave girl nga waray authority. How much more nga nasiring didi, "Go wash yourself seven times in the Jordan, your flesh will be restored and you will be cleansed." May promise of healing. Ano an response ni Naaman? Naaman went away angry. Diri grateful. Naaman went away angry and said, "I thought that he would surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, wave his hand over the spot and cure me of my leprosy." Bugto, don't you know kung paano mag-work an healing hi Lord? Diri hiya putting a show. Waray mga blink, blink, blink. You're healed. Di ba? Asya an expectation kasi ni Naaman. Di ba? "I thought that he would surely come out to me and stand and call on the name of the Lord, wave his hand." Naaman. Imo, kada kuan niya, patsyas ha iya lawas, "Naaman, you're healed, healed. Hand over the spot and cure me of my leprosy." Sometimes, an nakakaperde han aton faith, it's your wrong expectation. Pwede dako an imo faith, pero wrong an imo gini-expect. Di ba? Pwede, hi Naaman kasi yun, siyempre healing, go. Kaya ko ighatag ini nga mga silver, gold, and anything. Pero bugto, his pride was wounded. An ungod niya nga condition, spiritual leprosy. Hi Lord bugto, mag-work ngani hin healing, again, diri pa show. Kay an healing nga kailangan mo, inward. Diri outward. May-ada ba nakikita inwardly? Like, ano an ginhihimo han kasingkasing mo? Yung nakikita mo na. May mga butterflies na yung mga kasingkasing. Di ba, diri bugto? Ay kita pag-expect hin sugad hiton. When Naaman hears his message communicated to him by a mere servant, instead of being hopeful and willing, the leper was furious. Ano an ginpipili ni Lord? Diri unworthy, kundi unwilling, which is waray naton kakita kan Naaman. The leper was furious. Diri la basta-basta nga naurit hiya, nagtampo hiya, bugto, urit-uritan hiya. He is instructed that he has not been treated in a manner worthy of his position. High-ranking commander, tanan, ginsusugot ako. Tas messenger la an papadaupon ha iya. He expected to deal directly with the prophet and to take charge of his healing. He wanted the prophet to heal him immediately and in the manner he expected. Para ha iya, gusto niya malaksi an healing. Ito nga paggawas ni kuan, ni Elisha, ada na mismo an posisyon, igi-heal-heal, ita-touch mo la hiya, tas heal ka na. Tas uli na hiya. Waray effort. Hi Elisha pa an mag-e-effort. Elisha, ig-wave imo hand. Di ba ako, sugad la ako, study la ako. Bugto, he is insulted that he has not been treated in a manner worthy of his position. Ikaw ba, nauurit ka danay? Ano an imo response, bugto, kapag an nangyayari ha imo circumstance, diri an imo gini-expect? Ano an imo response? di ka nangangasi. Nabibinanliparo ka nimo sangkay kay na-feel ka niya. Sabat ko, aada ka, pero waray ka. Di ba? Ano nimo response bugto? Kasi kan Naaman, he was furious. Urit-uritan hiya. Worse yet, an naurit pa hiya ura-urahan bugto, gusto ni Elisha nga didto hiya pakarigoon ha Jordan. An Jordan kasi, usa ito hiya nga muddy river. Mahugaw. Diri hiya malimpyo. Mahugaw hiya nga river. He was greatly angered that he would be told to immerse himself in the muddy waters of Jordan. May leprosy gad ako, pero grabe man, muddy. Maupay man gad na river na kinkakarigoan ha ira. If the answer was in washing in a river, kun asya la ini kuno an gusto ni Prophet Elisha para ma-heal ako, an kun marigo la ngayan ha usa nga river, didto na la hiya ha ira. Di ba? Didto na gad la, ma-river la ngayan. Knew there were better rivers in his own land, like Ibana or the Parpar. Alam mo, hindi specific. Grabe it pride bugto aton kasingkasing. Di ba? Eh, maaram ka, this is not something nga, an pride kasi, kasabot naton dako hiya nga sugad ini, nangyayari hiya small things sa aton. An nahatag ha imo, bagan diri mo favorite color, pero kay ano diri favorite color? Ningadto ha imo sapit. Di ba? Bugto, it's an act of maturity. Kun diri favorite color an imo na-receive, tanggapa. Di ba? Waray na, kauupay na adlaw, pero bug-os nga adlaw, frustrated ka na, disappointed ka na, kay ningada imo, diri mo favorite color. Di ba? Small things. Nakakaapekto. May nayakan la nimo sapit, tas na-hurt ka, umuli ka. Waray ka kaapihan, gathering. Familiar. Ha cell group. Iyo pagkaon. Diri paprehos. An iya damo, an imo guti la. Waray ka na la nag-aringasa kay Christian ako. Ikaw ba? Sige, surrender. Ay, pero balita ba? Pero pag-uli mo, may kuan diri makakakaon sunod. Small things, bugto. Pride. Ako guilty ako hiton. Ambot kon ikaw guilty ka. Small things. Di ba? Like, parasahe, gusto mo 10 pesos talaga kay pag ginhatag mo 20, diri ka susuklian. Tas an ginhatag imo mama, 100. Di ba, bagan, huy, kakuri nga life. Nakikita naton worse an circumstance tungod la han parasahe. Bagan gusto naton mag-iba pa life. Di ba? Gingugutom ka la, bagat mamamatay na. Huy, may three times a day pa. Libre ka pa, may ketons ka pa. Bugto, hala, pride. Small things, pero nakakaapekto hiya ha aton. Kay ano an makikita naton nga lesson here? Bugto, an joy can be sustained only as long as its source remains constant. Kun an happiness, bugto, it depends ha circumstances. Pero an joy, nadepende hiya kan Lord. Kay, for example, kun may sakit ka, nag-toothache ka, tapos happiness based on circumstances. Gusto mo kasi mga sweets. Di ba? Gusto mo mga sweets. Pero an makakaupay ha imo, bugto, medisina. The same as true with joy. Hi Naaman nagin furious hiya. Instead nga magigin malipayon unta hiya. Kay finally, mahi-heal na hiya. But joy can be sustained only as long as its source remains constant. An source kasi han joy ni Naaman, aada ha iya expectation. Aada han pagigin dako niya. Aada ha iya pride. Ata kay may nakaatubang nga iya katapat, nawara an iya joy. Bugto ha aton, masurubo na ngani nimo sapit. Check daw niya joy. Constant pa ba? Hi Lord pa ba? Balitaw, joy can be sustained only as long as its source remains constant. Amen? Amen. Now, adi bugto an appointment ha disappointment naton kan Naaman. Understand, you have to understand that you don't truly know anything unless God reveals it to you. Dependent, bugto. Dependency ngada kan Lord. Bisan gaano ka kadati, kun diri hi Lord an magre-reveal ha imo, waray katapat an imo pagigin dati kan Lord. Kay an way ni Lord, iba ha way nimo. When it comes to restoration, healing, prayer, whatever you want in life, hi Lord la an makaka-reveal ha imo. Next part, nasiring man ha 13. Naaman's servant went to him and said, "My father, if the prophet had told you to do some great thing, would you not have done it? How much more then when he tells you, 'Wash and be cleansed'?" Because han pride heart ni Naaman, nagin blinded hiya han truth. Ini nga servant an ginyakan, "Go and wash yourself and you will be cleansed." Grabe an ira hope. Finally, may healing na an aton master. An ira concern. Pero hi Naaman, gusto na niya umuli. Parpar na la ako. Ito na lang, parpar. Jordan, Jordan, madi pa gud. Gusto na niya umuli, bugto. Sometimes sa aton pride, nami-miss naton an miracle ni Lord. Aada na gusto umuli, maupay na la may kaupod hi Naaman. Bugto, diri kita king of Israel na sugad ini, ha? May prophet Elisha. Huy. Hinggulan. Balitaw. Grabe an servant ni Naaman. But kana-kana, uli na la kita ini. Nga diri naman an aton commander. Pero grabe an concern, ano, just the slave girl, ini nga servant. An maupay kan Naaman, bugto, maaram hiya mamati. Usa ini nga pwede naton ig-take ha iya. Ayaw gud naton ig-negative tanan. Kailangan gihap naton an positive. Maaram hiya mamati. Kay pwede sumiring, di ba? Servant ka la. Servant girl ka la. But here, "My father, if the prophet had told you to do something great thing, would you not have done it?" Karuyag sidngon, may dara kita nga gold, may dara kita nga 10 pieces of clothing, may silver kita. Kun yaknon ha iya nga ighatag tanan nga kayamanan mo, di ba kaya mo ighatag para ma-heal ka? How much more, didi waray ka gagastuhon bisan piso. Uupdan ko pa ikaw. Di ba? How much more then when he tells you, "Wash and be cleansed"? Waray ka gagastuhon. Gusto, danay gustong-gusto naton, may ginhihimo talaga kita. Danay gin-o-overemphasize naton it simple instruction ni Lord. Anak, pag-serve ikaw, tanan nga ministry akon. Di ba? Anak, asya la ini himuon, bahala na la. Pipiniraw gud ako hini. Huy. Bugto, how much more then when he tells you, "Wash and be cleansed"? Makarigo ka la. Updan ka namon. You know what's the reality? The first step in getting help is humility. Gusto mo bulig, bugto? Ig-admit ha imo sarili nga kailangan mo hin bulig. Because in Proverbs 29:23, "Pride brings a person low, but the lowly in spirit gain honor." The first step in getting help is humility. Di ba nasiring ngani ha James, "God opposes the proud, but gives grace to the humble." Naka-receive ba grace hi Naaman? Waray. Kay nasiring hi Lord, hin-o an mga humble? An mga humble bugto, those are the people whom does God withhold, diri gin-withhold an grace ni Lord. Hin-o an mga proud? Those who are indifferent to God's plan. An nadiri nga an plano ni Lord magin witness ha iba. Kay gusto niya, damo an ma-achieve ha life. Who refuse to commit themselves to God's plan. Who attempt to handle life by their own abilities or strategies. In short, hala, diri ka na-submit. Those are the proud. This disappointment, asya ini in appointment ni Lord ha aton. It takes a humble heart to carry out God's will in your life. Gusto mo ba an will ni Lord? Bugto, humility la an kailangan ni Lord. Waray ka gagastuhon. Humility la. Naaman was desperately in need. He was willing to pay a very high price or do something very difficult if necessary. If Naaman was willing to do something great, why would he not happily to do something small? They persuaded their master that he should try the prescribed cure. Salamat han mga servants. Salamat han mga kaupod naton bugto. Nga bisan diri na naton gusto magpadayon, gini-encourage kita nga magpadayon. Thank you to our pastors, cell leaders, our brothers and sisters in Christ. Kun waray ka bugto, bangin kadam-an ha aton, waray na nagpadayon. Naaman did exactly what Elisha. Nasiring didi, di ba? So he went down and dipped himself in the Jordan seven times, as the man of God had told him, and his flesh was restored and became clean like that of a young boy. Bugto, grabe an effect han humility. Han step of faith. Why? Nasiring hi Elisha, ig-dip an imo sarili seven times. Imagine an na-develop nga faith kan Naaman. One, waray la gihap. Two, waray la gihap. Huy, five na. Six na. Waray changes. Waray, diri nagtitikaiban. Di ba, one, uy, todo an natanggal. Two dips, uy, napulo na. Waray bugto. It takes faith nga tumuod, bisan waray ka nakikita nga changes. Seven times gintiis niya ha muddy river of Jordan para la hito nga cleansing. And pag seven times, his flesh was restored and became clean like that of a young boy. Wow! Diri pa, di ba pwede man? Hoy, na-cleanse ka na han imo talaga original skin. Ha pagigin, singon naton 30 years old nga skin. Hoy, young boy! Bata! Di ba kapa-plump hit skin hit mga kabataan? Because of collagen. It mga bata kasi, damo it ira collagen pa. Kapag nagtitika-age ka na, naiibanan hiya. Kaya damo an mga collagen supplements, di ba? No, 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 no. Babad kan Lord. Ay, pag tinake it mga collagen, didi na la. Dip imo sarili kan Lord. Babad. Sing daw ba? Babad. His flesh was restored and became clean like that of a young boy. Hin-o an kaya makag-restore nga makag-cleanse? Diri an imo normal skin, but an pinakamaupay nga skin na pwede isalyo ha imo. Waray mo kasi ka-experience han bata ka pa, han magkamay-ada flawless skin. Now, it's time. Uy, grabe hi Lord. Hin-o didi gusto bumata? Bumata an skin ha, diri ha mental ko. Bangin sunod pag cell group niyo, pipinakagus ka na time cell leader. Bugto, amazing hi Lord. Kaya niya ig-restore tanan ha imo. Kaya niya ig-exceed an imo pinakamaupay nga expectation. Kay an expectation ni Naaman, mahil la hiya. Waray hiya sumiring, "Ang gusto ko an young boy nga skin." Hi Lord, diri la ito nak plano kasi. Di ba? Bugto, dako an plano ni Lord ha imo, more than an imo kasabot. Ha six times mo nga pag-dip, ayaw pag-give up kun waray ka pa nakikita nga result. Ha aton twice pala, gum-give up ka na. Ay, diri na ako. Therefore, we can say that each dip or dunk in the Jordan was a step of faith. Trusting in the word of God, and God answered his faith with complete and miraculous healing. Diri ni Lord gin-answer, waray niya gin-cure hi Naaman because of his position and iya wealth, because of a step of faith. An na-develop ha imo heart, an willingness nga this time, sige, matapod na ako. Naaman was healed in the Jordan River, but it wasn't the waters of the dirty river that made him clean. An mahugaw. Imagine, Jordan River, mahugaw. Pwede man ha clean river, right? Para magin malimpyo ka. Pero kailangan ngay-an danay messy. Healing is messy. Bugto, healing is messy. Di ba kapag nasamad ka, kumadto ka hospital, dudurugo ka. Messy kasi hiya. Kailangan, di ba, pag nasamad ka, nagigin maraot an itsura pagkabuwas. For example, cut la hiya. Kapag ha process an healing, nagtitikaraot an itsura. Or danay may mga tahi-tahi ka pa. Di ba? Because healing is messy. Jordan River, bugto, was a muddy river. Pero tungod dito nga messiness, tungod dito nga dirtiness, nalimpyuhan niya. Ayaw pag-escape kun mahugaw. Ayaw pag-escape kun masakit. Before mag-heal, bugto. Don't you know na mas masakit it process of healing kaysa han mismo nga na-injured ka? Di ba kapag na-hit mo an imo arm, masakit hiya, tama ba? Masakit hiya. Pero an process ito, an pasa, mas masakit hiya kaysa na-hit ka. Tas na-last pa hiya 4 days, 1 week, 2 weeks, ada la gihap. Masakit la gihap. Bugto, healing. Process of healing is painful. But because may healing dida ha pain, pag-endure ikaw. Mag-i-endure ka kay may promise of healing. When Naaman did it God's way, he got more than his health. He got a spiritual dip also. Diri la na-restore an physical stature. Nagkamay-ada gihapon spiritual encounter or changes pakada kan Lord. Bugto, it was the power of God nga naka-heal kan Naaman. It was the grace of God. Before he left for home, Naaman gave evidence that a changed life is the result of a changed heart. Tuod ka ba? An changed life, diri pag may balay ka na, may sugad ka na hini. Bugto, a changed life is the result of a changed heart. May changes kapag an kasingkasing una na-change. Nasiring man didi. Nasiring hi Naaman. He stood before him and said, "Now I know that there is no God in all the world except in Israel." Wow. A changed life is the result of a changed heart. Mauli hi Naaman, restored physically, ngan may added relationship or may na-create na relationship balik pakadto kan Lord. An healing diri la physical. More on spiritual. Amen ba? Bugto ka amazing hini nga story. Ngan very true ha aton life. Danay kapag gusto mo na mag-give up, ig-remind la an imo sarili han healing ni Naaman. Damo nga mga spiritual lessons an aton makukuha when it comes to our disappointments in life. I know we have a lot of disappointments. But I want to remind you today, bisan gaano kadako an disappointment, mas dako an appointment. And like Naaman, we are in need of a cure. God doesn't see rich and poor. He sees people in need of a Savior. Regardless han imo status yana, an nakikita ni Lord ha imo is a heart na need hin Savior. Need mo hin cure. Beyond disappointment, something better awaits us. Be thankful, be grateful kita bugto han disappointment. Bisan makuri magpasalamat han disappointment yana, pasalamati. Why? Something better awaits us. May naghuhulat nga dako hito nga imo disappointment. Dapat la diri ka mawara ngada kan Lord. The very thing that the enemy uses to try to destroy your life is the very thing God uses to help others. This healing, this proclamation, this declaration ni Naaman that now I know that there is no God in all the world except in Israel, it started with the slave girl. Guti, waray posisyon bugto, waray, bagat kuan hiya, diri mo hiya mako-consider. Guti hiya. The slave girl bugto, kita ngatanan. One act of faith. This is a beautiful picture of our role as followers of Jesus. The slave girl. Why? We are called to be people of influence. Di ka maaram, ikaw na nagdidiniri-diri, ikaw ngay-an makakaapekto han imo boss. Nga tungod na-change an imo boss, na-change an iyo whole office. Han iyo teacher, han iyo head, han iyo president bugto. Ayaw ig-underestimate an power han boldness ngada kan Lord. It started with the slave girl. That slave girl nga nameless, it is you. It is me. Kadati, di ba? Nameless hiya. Kasi gusto i-emphasize ni Lord nga ito nga ngaran nga ginwaray ko ngarani, ikaw iton. You are that slave girl. You will make a difference. We are called to be people of influence. Let us all stand up.